Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. Ass-agini aql-aɣ le 25 avril 2025. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, a kra n win iheddren lhedra-agi, anda yebɣu yili, zdaxel tmurt taqbaylit neɣ berra i tmurt taqbaylit, deg ddunit akken ma tella. Ass-agini, Ḥsen Valenciennes, Ḥsen deg Uqbu, Ḥsen deg Welma, izmer lḥal ay tessurfem, axaṭer zemreɣ ad zeɛfeɣ ciṭuḥ ass-agi. Ad wen-d-iniɣ acuɣer ara zeɛfeɣ, acuɣer ara d-zeɛfeɣ. Lḥaṣun, lhedra ur d-ssexṣareɣ ara. Deg wasmi d-luleɣ ar ddunit, tamɣart n yemma, ad tt-irḥem Ṛebbi, xdem-iyi belli ur zmireɣ ara ad ssexṣareɣ awal i ḥedd, ama i tmeṭṭut, ama i wergaz, ama i teqrurt, ama i weqrur. Ihi, akkagi ara mmteɣ. Acuɣer ara d-zeɛfeɣ? Ass n lḥedd iɛeddan, ruḥeɣ le 20 avril, ruḥeɣ à La Nation, ruḥeɣ deg La Nation armi d La Bastille. S lferḥ d ameqqran, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt ass-agi i yigad yessurin le service d'ordre, i lijan-nni akk, irgazen, lxalat, le MAK, i yessurin le service d'ordre, belli ur yettili wara wara d-ikecmen lmanif neɣ aya, neɣ aya. Rnu la police n Fransa, vraiment xedmen lxedma-nsen amzun d lxir, ur ɣ-ǧǧin ara belli am lmal ur nesɛi ara ameksa. Ɣef wacu ara zeɛfeɣ? Ɣef wacu? Ɣef Leqbayel i yessnen d acu i d la liberté, d acu i d tilelli, d acu i d tilelli, ruḥen-d à La Nation, deg La Nation, ruḥen-d armi d La Bastille. Wid ur nebɣi ara tilelli, neɣ ur tt-ssinen ara d acu i d tilelli, d acu i d la liberté, neɣ ssnen-tt, ssnen la liberté, mi ilaq ad tili deg uxxam n lǧar-nsen, deg uxxam-nsen ur ilaq ara, deg uxxam n lǧar-nsen qqaren la liberté, vive la liberté, mi deg uxxam-nsen ugin-tt. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ widak-nni i iruḥen akken à Fontenay-sous-Bois, à Les Galas. Llag La Nation, ahit ad yini waḥed n 2000 nekk ar ɣur-i. Umɣar-agi n Valenciennes, ahit 2000, 3000. Llan igad d-yennan 5000, Leqbayel, Leqbayel akk. I waḥed, ahit, igad i iruḥen ad ɣennin, ad ceḍḥen, yerna d Leqbayel akk daɣen, akken ma llan 100%, ahit 200 personnes, 300 personnes, 200, 300 medden, 400, alukan i d-rnan à La Nation, nteddu nettɣenni-d arma d La Bastille. Yerna acuɣer ur tt-xdimen ara deg 7 d asawen, deg 7 n leɛca d asawen, arma d 8 d 9, mazal lḥal, ɣennin d tameddit. Tilaq deg ssaɛtin ad ruḥen à La Nation, tameddit ɣef 7 ad ruḥen ad ɣennin ɣef yiman-nsen. Ala, ẓran le rassemblement, le manif ad tkumaṣi à 12 heures, à 14 heures. Départ la marche à 3 heures, à 15 heures de l'après-midi, non, commencé le gala à 15 heures. I tura, d wagi i neqqar belli la liberté, Aṭas waqila ur nessin ara d acu i lmeɛna la liberté, mi bɣan ad tili. Xaṭer qqaren akka, vive la liberté. Mi deg uxxam n lǧar-nsen, mačči zdaxel deg uxxam-nsen. Ur zmiren ara ad muqlen, ad ṭillen i yirgazen d lxalat i yerkan deg leḥbus, ur dniben ur ɛṣin ɣef la liberté-agi, ɣef tilelli-agi. Atni ččuren leḥbus deg-sen deg tmurt taqbaylit, Leqbayel, d tiqbayliyin, d lxalat mim, anti deg leḥbus ɣef giddra, telli ɣef giddra la liberté. Nutni ruḥen ad ɣennin, ad ceḍḥen. Ihi, acu ara d-yini Ḥsen Valenciennes ass-agi? Tura ad kemmleɣ lehdur ɣef ṛṛuḥ-iw, ɣef yiman-iw, ayen i xedmeɣ yerna d ayen i xedmeɣ ɣef wacu, ɣef wawal-agi, telli-agi, la liberté-agi. Ddunit-iw akk, aql-i tura deg lǧba, aql-i d amɣar ameqqran. Lɛebd ara yessiwḍen 84 sna, waqila d ayen kan. Mi ara iḍa ala ttgergizeɣ belli ɣef la liberté, ɣef tlelli-agi. Axaṭer tilelli ulac d acu i tt-yifen deg ddunit. La liberté tettusemma d lḥeqq. D lḥeqq. Qqareɣ daymen awal-agi, ddula n lḥeqq. Wa ara ixedmen ddula n lḥeqq, d wa ara ixedmen ddula n lḥeqq. Akken i llant deg ddunit ddulat n lḥeqq, llant ddulat n lḥeqq. Ṭṭef-itt-id deg Lamirik, ar Kanada, ar Lustrali, ar Lurupa, akken tella timura n Lurup. 27 tmura n Lurupa-gini, d timura ixedmen ɣef lḥeqq. 27 tmura i yellan deg Lurupa-gi. Rnu-yas l'Angleterre, ṣafi 28 tmura deg Lurup, tigi mi qqaren l'Europe occidentale, d timura n lḥeqq. Timura anida llan wid yumnen s Muḥemmed, ulac yiwet deg-sent i yellan d ddula n lḥeqq. Yiwet ulac-itt. Zéro lḥeqq, ulac lḥeqq. Ihi Ḥsen, ddunit-iw akk fkiɣ-tt, leḥqeɣ-tt ɣef lḥeqq-agi belli ad yili lḥeqq d netta i d la liberté. Ur d-qqareɣ ara nekki la liberté ad iliɣ deg berra. Kkateɣ belli ad sɛuɣ la liberté zdaxel deg uxxam-iw, zdaxel tmurt taqbaylit. I la marche, la nation à la Bastine, ttɛeggiḍen belli ad tili la liberté deg tmurt taqbaylit, belli ad ɣennin akken s-iɛeǧben, ad manifestin akken s-iɛeǧben, ad xedmen l'association akken s-iɛeǧben, ad xedmen syndicat akken s-iɛeǧben, ad xedmen ikabaren n tsertit akken i sen-iɛǧeb, ad tili ddula n lḥeqq, d tin i d la liberté. I wigi, amek ara xedmen? Ruḥen ad ɣennin deg la salle Fontenay-sous-Bois. Fontenay-sous-Bois d tamurt n Fransa, d tamurt n lḥeqq, d tamurt n la liberté. Ihi ur d-qqar ara belli aql-i d aqbayli, d azzayri, d aṛumi. I wigi ṭṭfen tlata les nations, tlata les nations. D aqbayli, d azzayri, d aṛumi. Tlata les nationalités i sɛan. Anda ara ymanifesti, anda ara iɛeggeḍ, deg tmurt yenna kinna, tinna nationalité français. Yerna ak-d-yini Lezzayer indivisible. Lezzayer ur tettwafraq ara. Mais la liberté, le droit, j'ai le droit, j'ai le droit, j'ai le droit, ad yettɛeggiḍ, j'ai le droit, ak Fransa. Amek ara sen-tiniḍ i yergazen am wigi? D lxalat am tigi, llant lxalat daɣen i d-iheddren, i d-iqqaren akka, l'Algérie indivisible, zdaxel yiciwi-s, nationalité français, d taqbaylit. D taqbaylit, ad k-d-tini, nekki d taqbaylit, d tazzayrit, d taṛumit. Mandi tettɛic, mandi tettili kul ass, lḥayat-is akkit, deg Paris, neɣ deg Marseille, neɣ deg Lyon, neɣ deg Nord, neɣ deg Lille, wala deg Fransa. Ad k-d-tini, nekki d taqbaylit, d tazzayrit, d taṛumit. Ur teqqar ara d tafransit. Ad k-d-tini nekki d taṛumit. Aya, d taṛumit. Ihi, ad d-uɣaleɣ ɣer Ḥsen n Valenciennes. Belli ddunit-iw akk, aql-i fkiɣ-tt i tlelli-agi, i la liberté-agi, mazal ur ssawḍeɣ ara, yernu ugadeɣ belli jamais ad tt-ẓreɣ di Uqbu, neɣ deg Ulma, neɣ deg tmurt taqbaylit, swa deg Bgayet, neɣ deg Tizi Wezzu, neɣ deg Lbuyra, neɣ deg Bumerdas. Waqila ur tt-ẓerreɣ ara, ur tt-ẓerreɣ ara. Xaṭer taluft-agi, le 20-agi avril-agi iɛeddan akka, ass n lḥedd iɛeddan, yefka-yi-d belli lexbar belli Ḥsen Valenciennes, d lmuḥal ad ẓreɣ la liberté deg Uqbu, neɣ deg Ulma, neɣ deg Bgayet, neɣ deg Tizi Wezzu, neɣ deg Lbuyra, neɣ deg Bumerdas. Ad mmteɣ aqbel. Wissen, ineggura, ma tebɛen, ma d issinen d acu i la liberté, neɣ ad sellen kan yis, tella deg Lamirik, tella deg Kanada, tella deg Lurup. Nekni ur ɣ-tlaq ara neɣ ur s-nezmir ara. Waqila ad mileɣ ɣer lǧiha-nni, ur s-nezmir ara, ur s-nessin ara. Ihi, Ḥsen Valenciennes, ɣennaɣ ɣef tlelli, wwiɣ la liaison, gezmeɣ les poteaux, sdermeɣ iberdan. Deg 56, 57, 58, armi d 59, armi d la fin 59, ḥseb 60, xaṭer asmi d-ɣliɣ deg l'embuscade ttwaṭṭfeɣ le 16 décembre 59. Donc, 3 snin i ttusemmaɣ d terroriste, mais nettɣenni ɣef lḥuriya. D acu i lḥuriya? La liberté. Tewweḍ-d lḥuriya-nni en 62. Tewweḍ-d lḥuriya en 62, les Français, les colonnes ruḥent, Fransa truḥ deg Lezzayer, truḥ deg lfirma-nni tameqqrant, qqimen ḥaca Izzayriyen. Umbeɛd Ḥsen, en 62, sɛiɣ 21 sna deg leɛmer-iw. 62, ddmen-iyi bessif, ur ẓriɣ anida. Ddmen-iyi, ufan-iyi-d xeddmeɣ nekk d umɣar n baba, nesserwat timẓin. Ddmen-iyi deg unnar, ar direction militaire. Xedmen lɛesker ziɣ-nni, belli ad nnaɣen nutni les GPRA i d-iteddun deg Lmerruk, i d-iruḥen deg Tunes. Annaɣ, commencé nini. Wteɣ-d 18 n ccher, baṭel, ur ẓriɣ d acu. Xaṭer deg teswiɛt-nni ur ssineɣ acemma akk. 62 sɛiɣ 21 ans. Ur ɣriɣ ara. Qqareɣ-awen daymen mačči d argaz i yeɣran. Donc ur ẓriɣ ara. Asmi i d-sɛeddaɣ 18 n ccher, ṭṭalayeɣ belli wagi ḥkiɣ-t-id acḥal tikkelt deg les vidéos. Sɛeddaɣ-d acḥal d lḥebs, la torture, Iṛumyen, ɣennaɣ nnacid, tuɣal yiniɣ gar Izzayriyen, ad d-iniɣ akka tura, imi kumaṣiɣ, gar Izzayriyen, gar lfirma-nni tameqqrant akk d-iniɣ, gar GPRA, d wid yellan à l'intérieur, lmujahidin yellan à l'intérieur, wid yellan à l'intérieur. 18 n ccher, fkan-iyi-d permission belli ad ruḥeɣ ad ẓreɣ imawlan-iw deg Tizi Wezzu. Ruḥeɣ-d, fkan-iyi-d 10 yyam, deg wass-nni ur qqideɣ ara. Ẓriɣ belli tout de suite belli fehmeɣ mačči d ddula. Fkan-iyi-d permission le 1er janvier ou le 2 janvier 64. Ffɣeɣ-d syenna, dewwreɣ din deg tmurt, deg taddart-iw Guelma, armi d le mois d'octobre 64. Sɛiɣ 23 sna deg leɛmer-iw, ruḥeɣ-d ar tmurt-agi. Xaṭer ulac lxedma. 23 sna deg leɛmer-iw dewwireɣ deg taddart, ulac lxedma. Ndukkel-d nekk d yiwen uqcic d lmital nekk yid-s, nruḥ-d ar tmurt-agi. I lliɣ akka ar tura. Wwḍeɣ-d ar dagini n 64, armi 74 uɣaleɣ. Wwiɣ arraw-iw, ḥkiɣ-t-id wagi deg la vidéo, tzemrem ad teslem, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Wwiɣ arraw-iw ar tmurt, nniɣ-as, ur qebbleɣ ara ad d-sekreɣ arraw-iw dagi. Tamurt-iw tura ffɣen-d deg-s Iṛumyen, ad yili lḥeqq, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ din, ad d-sekreɣ arraw-iw, ad issinen la culture-nsen, ad issinen lhedra-nsen, ad mmteɣ deg tmurt-iw. Wagi nniɣ-t-id acḥal tikkelt a Leqbayel, tzemrem ad tafem deg les vidéos-inu ayen i d-nniɣ aṭas ayagi. Ass-agi ala s-ttɛawadeɣ axaṭer belli ad teẓrem ddunit-iw akk fkiɣ-tt ɣef la liberté. Ruḥeɣ, wwiɣ xemsa warraw-iw d tmeṭṭut-iw, d nekk i yesbeɛ yiḍ-nneɣ. Mazal cfiɣ deg la douane, wagi mi qqaren akka l'aéroport, la Maison Blanche. Atan uqmen isem-is ɣef l'aéroport-nni. Kerheɣ même ad d-adreɣ isem-is. Ur sɛiɣ ara lkuraj ad d-adreɣ isem-is. Wagi, l'aéroport-agi, Lezzayer. Mazal ur ffiɣeɣ ara ssinna, armi ẓriɣ belli mačči din ara ǧǧeɣ arraw-iw. Ulac la liberté. Ulac tilelli. Qqimeɣ ccher, uɣaleɣ-d rriɣ-d arraw-iw. Deg wass-nni, iḥḍer-d 78 asmi yemmut wagi, fi d-heddreɣ akka mi uqmen akka isem-is ɣef l'aéroport-nni. Sɛiɣ l'occasion, kecmeɣ en contact d Ɛli Msili. Kecmeɣ ɣer le FFS. D acu i d-qqaren le FFS? Qqimeɣ dinna 41 sna. Sellem-as i wawal-agi daymen, ad teɛyum deg umɣar-agi, qqareɣ-t-id daymen. 41 sna i qqimeɣ zdaxel ukabar le FFS, axaṭer qqaren-aɣ-d socialisme, ad nxedem socialiste, la démocratie, i waya, i waya. 41 sna, ur nessaweḍ ara. Ruḥeɣ, kecmeɣ ɣer le MCB, xaṭer ḥusseɣ iman-iw belli d aqbayli. Di 80, wagi nniɣ-t-id daɣen, ad tafem deg les vidéos-nni. 1980, le 20 avril 80, le mois d'août 80, ruḥeɣ ɣer Ɛennaba, ay teslam-as i wawal-agi, ḥkiɣ-t-id deg la vidéo. Sliɣ i Iɛennabiyen nnan-as, zdat-sen i qqimeɣ, gar sin yergazen d Iɛennabiyen. Netta deg teswiɛt-nni teḍra le 20 avril 80, deg tmurt taqbaylit, nekk i ruḥeɣ le mois d'août ar Ɛennaba. Sliɣ-as imi s-yenna yiwen i wayeḍ i umeddakel-is, ini-as lukan nekk i d Cadli, deg le mois d'août-nni iɛeddan akkenni, tiqqit nfukkeɣ akk. Depuis 2021, il y avait une réunion, llan yemken igad i yeslan i wigi neɣ acu, xedmen la réunion deg lǧiha-agi n Wehran, xedmen belli ad xedmen zéro kabyle. Ça existe ar tura, tella taluft-agi. Ihi sliɣ-asen i winna imi s-yenna i umeddakel-is, ad ukan nekk i Cadli, même lṭufan-nsen ad t-nɣeɣ, ad ten-kkseɣ akkit, uɣaleɣ d aqbayli. Deg wass-n, d nekk d Ttazzaleɣ amek ara xedmeɣ. Ruḥeɣ kecmeɣ en 90. Ruḥeɣ skutiziyeɣ à l'EMCB. Leqbayel, birbérisme. Birbérisme. Wteɣ dinna 10 snin. Belli ma yella kra texdem lbirbérisme. Ulac. Iqqel les années 94, 95, tennulfa-d taluft autonomie. Ruḥeɣ kecmeɣ ar yiwen l'association yellan dagi Paris, qqaren-as Tamazɣa. Llan igad i d-yessnen. Widak bɣan l'autonomie. Nniɣ-as, ulac nnig. Ilaq ad nili iman-nneɣ, l'autonomie, aqbayli. Wwḍeɣ dinna waḥed n 8 snin, l'EMCB 10 snin, la FFS 41 sna. 2021, lexbar ameqqran, ameqqran. La communauté, les dirigeants, tout à de FFS, la première secrétaire, ddaw-as win, ddaw-as win, rebɛa neɣ xemsa, nnejmaɛen, ruḥen ar Lmuradiya. Arrondin direct, d arrondi, wagi mi neqqar arrondi, arrondin-d. Alors, Ḥsen Valenciennes ur yeqbil ara. Nniɣ-asen, ya yebqa ɛla xir. Ruḥeɣ ar dagi, ar Lmak, ar yigad d-yennan l'indépendance. Et l'indépendance-agi-ni n la Kabylie, tagi umneɣ-tt belli ad tili tmurt taqbaylit, ilaq ad tili iman-is. D acu i tura yi-izeɛfen d Leqbayel-agi? D Leqbayel-agi ur ẓriɣ ara ma d Leqbayel neɣ mačči d Leqbayel, mi heddren taqbaylit. S teqbaylit i d-hedder, fehmeɣ-asen d acu d-qqaren. Mi wacu ara yi-d-inin? Nekki d aqbayli, d azdayri, d aṛumi. Llan igad yellan kan d aqbayli, d azdayri. Mi lketṛa igad yettɛicin deg tmurt-agi, à 80% d Leqbayel d Iṛumiyen. Sɛan double nationalité, à 80%. Yesɛan double nationalité. Llan igad yesɛan trois. Ad k-d-yini nekki d aqbayli, l'Algérie indivisible, i d aṛumi. Ihi, tura taluft tuɣal ɣer ɣur-i. 3 snin, Fransa ma tḥewwes fell-i d aturarist, xaṭer wteɣ belli ad ruḥen. Almi asmi ṭṭfen, ruḥen-d. Uɣaleɣ ssinna asmi lliɣ deg la FFS en grande distance. Deg 79 almi d 90. Là, c'est des grands distants. Le pouvoir, le système d'Algérie yesla belli llan les FFS-agi en grande distance. Combien de fois, acḥal iberdan, ad nejmeɛ deg Paris, ad nexdem rendez-vous, ad nemlil deg ḥedd imukan, arma newweḍ ar dinna, yerna mačči aṭas yid-neɣ deg teswiɛt-nni. Mačči aṭas yid-neɣ. Nettili deg 20, deg 15, deg 25, deg sebɛa, deg tmanya. Arma nufa les inspecteurs n Fransa. Dayen ad naf ar wanda nxeddem akken rendez-vous. Ad ɣ-distancin. Allez, dégage. Nfaraq tout de suite. Hiba nruḥ ad nɛiwed abrid, ad nefk rendez-vous ar wanda ad nemlil, neɣ la réunion-nni ur tt-nexdim ara ass-n. Ssin ageldir, l'Amicale des Algériens yellan deg Fransa. Xaṭer l'Amicale-nni cekklen akk ddunit, partout les Amicales. La force akk n Leqbayel neɣ n Iwehraniyen neɣ akk Izzayriyen deg teswiɛt-nni, l'Amicale. Cudden ddunit belli ur sɛun ara l'opposition ara sen-d-iruḥen deg berra. L'Amicale. Armi d 90, imi xedmen multipartisme, illa ciṭuḥ libre, nettmanifesti dagi Paris, manifestiɣ acḥal tikkelt, mais s le FFS, mais s drapeau-nni 1933. Mais ur d-qqaren ara. Dagi deg Fransa, unfen-aɣ, nettruḥ deg la République à la Nation, neɣ nruḥ deg la Nation à la République, acḥal iberdan, neɣ deg la Bastille, ndimari s drapeau-nni n 33, ur d-qqaren acemma. I tura aql-aɣ nessaweḍ belli ad teẓrem belli la force n wagi, la force belli ad wen-d-iniɣ tura belli ferḥeɣ deg yiwet lǧiha, ferḥeɣ deg yiwet lǧiha, qerḥeɣ s wigi d-iqqaren akka Ariḍa, xaṭer xedmen-aɣ lemmal. On nous a fait du mal, wigi d-iqqaren akkagini, l'Algérie indivisible. Xedmen-aɣ lemmal. I tura, d widak-nni i yellan akken, le système n Lezzayer, ur ǧǧin ara ad manifestin deg la République. Tura, ils sont belli dewwren-d l'État-agi français, tumen s wagi tumen. Ass n lḥedd iɛeddan, la police n Fransa ar deffir ar zdat sur les côtés, couvrin-aɣ-d akken iwqem, l'organisation, le MAK, vraiment félicitations, une organisation admirable, akahwat, les services d'ordre, ad asen-iniɣ chapeau, i akk les gens-nni issurin akken les services d'ordre. Ihi, tura, la balance tuɣal-d ar dagi, i wigi i d-iqqaren akkagi, l'Algérie indivisible, amek ara d-seknen udmawen-nsen azekka. Ihi, tura awal-iw aneggaru, attan deg 27 dqayeq, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Wigi akkit d ayen i xedmeɣ. Ur d-ḥkiɣ ara ɣef wayen i yeḍran, nnan-iyi-d neɣ sliɣ-as. Kra n wayagi d-nniɣ akkagi, deg la vidéo-yagi n wass-a, d ayen i d-ddiɣ, d ayen i ḥeḍreɣ, d ayen i xedmeɣ, mačči s yiman-iw, s wid nniḍen, s yergazen d lxalat yellan, am Ḥsen n Valenciennes, am Ḥsen n Uqbu. I tura d acu i ugadeɣ? Izmer lḥal, axaṭer nniɣ-t-id acḥal tikkelt wawal-agi, l'histoire yettɛawad-d. Cfiɣ di 62, le 5 juillet 62, armi d 64, d acu i yeḍran deg tmurt taqbaylit? D acu i yeḍran? Msengar deg wagar-aneɣ, les règlements de compte. Yerna ilaq ad ẓren Leqbayel, aṭas i yeẓran, ɣur-sen lexbar. Les régions nniḍen ur xdimen ara akkenni. Ur nɣin ara irgazen-nsen d lxalat-nsen i iɛawnen Fransa, i yeddan d Fransa. Ama deg Ɛennaba, ama deg Qsenṭina, les régions icawiyen, imẓabiyen, itergiyen, icenwiyen, widak-nni i yerran iman-nsen d aɛraben, i yeddan d Iṛumiyen deg teswiɛt-nni i yeṭṭfen d Fransa, même Wehran, la région de Wehran, armi d 58, deg 54, deg 54, heddren, armi d 58, qqaren-as, d acu i ten-yuɣen akka Zwawa yettnaɣen d Fransa? Ass aneggaru, en 62, yuɣalen akk d lmujahidin, akken ma llan Wehran. Iwehraniyen akk d lmujahidin. Ur nɣin ara yiwen deg-sen. Deg igad yeddan d Fransa ur t-nɣin ara. Leqbayel nemsengar deg wagar-aneɣ. Nemsengar. Les règlements de compte, ata wihin d aḥerki nɣin, ɛeggeḍ kan deg marciyen, deg leswaq, ama deg Sidi Ɛic, ama deg Leqṣer, ama deg Ɣezra Meqqran, ama deg Lbwira, ama deg Zmalt, ama deg Tilmas, Tizi Wezzu, neɣ deg Bgayet, ɛeggeḍ kan, wihin d aḥerki, leɛbad ad mmɣen fell-asen, rekḍen-ten, ẓriɣ-ten deg Sidi Ɛic, ṭeggren irgazen ar daxel n wasif, xaṭer Sidi Ɛic-agi atan rrif n wasif akk-ya. Ihi taluft-agi tezmer ad d-taweḍ Imi ara yeddem wagi l'indépendance, ad d-taweḍ taluft-agi ɣer Leqbayel a tiqbayliyin. Yyaw, tḥesset-d mliḥ mliḥ i Ḥsen Valenciennes. D ayen i xedmeɣ, d ayen imi ḥeḍreɣ, ala d-iḍerrun. Tura lbaṭel-agi ilaq ad ifak. Belli lbaṭel-agi mačči armi d 62 i ikumaṣi. Nniɣ-t-id acḥal tikkelt. Ikumaṣi di 54. Mi bessif fell-asen ur sɛin ara lecwa. Ur sɛin ara lecwa belli ad ruḥen s ṭṭuba s lxaṭer i leɛbad, axaṭer deg teswiɛt-nni, taluft imi kkren ad d-ssufɣen Iṛumiyen. Tamurt-nni, lfirma-nni tameqqrant akk, nadi-tt-id deg ccerq ar lɣerb, ruḥ anda k-iɛǧeb, yal tamurt. Deg Wehran ar Ɛennaba, ar Qsenṭina, ar tmurt taqbaylit, tamurt akken ma tella. Tuɣal ccɣel n lǧennet. D lǧennet i xedmen deg-s Iṛumyen. Yuɛer lḥal belli ad d-terreḍ lɣaci izzayriyen belli ad ddun d le FLN. Yuɛer. D acu i sen-ixedmen akken? D lmut, d lmut, d lbaṭel. Ẓriɣ belli ḥeḍreɣ, ur ḥdireɣ ara i lmut-is akk-ya. Mi ẓriɣ tameṭṭut d tafremlit tettwanay lǧunud, win iblisin neɣ win ihelken, d tafremlit tella zdaxel la compagnie, lmujahidin. Nɣan-tt af acu? Af acu i tt-nɣan? Tameṭṭut ara yesɛun 24, 25 sna deg teswiɛt-nni deg leɛmer-is. Tagini en 57. Nɣan-tt, ẓriɣ aẓekka-s ar iḍ-a deg wanda tt-neṭlen. Ar tura, cfiɣ ɣef umkan anda tt-neṭlen, anda tt-gren. Af acu? Tecceḍ d yiwen n urgaz, yiwen ur ẓrin, armi d asmi ẓran belli tella s tadist. Aba, nɣan-tt ɣef waya. Nettat tusemma d tafremlit, d taǧundit. Imi tecceḍ deg lḥaǧa-agi, armi tt-ẓran belli tella s tadist deg ḥedd iǧundiyen yellan deg la compagnie-nni, mi wi yeẓran menhu, mi nettat tban ɣef lɛica yugad, ddmen-tt deg setta yid-sen, wwin-tt xenqen-tt deg yiwen yeɣzer. Lbaṭel ameqqran, ameqqran i ẓriɣ imi sliɣ deg teswiɛt-nni meẓẓiyeɣ. Lbaṭel ikumaṣi imir. Mi tura a Leqbayel, ur ilaq ara ad yili ddreɛ belli ad d-tuɣalem ar wagi. Ala teṭṭalayem deg ṣṣifa n tmurt amek i tuɣal. Win ay d-yinin nekk d aqbayli, d azzayri. Ṭṭil amek i yuɣal wudem n tmurt-nni. Ṭṭil amek i yuɣal wudem-is, wagi qqareɣ-t-id daymen, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ay teslam-as deg les vidéos-inu. Win i yewwin akken tibkit ar ssuq ad tt-izzenz. Tibkit. Iwweḍ yettɛeggiḍ. Ay amsewwqen, yyaw ad taɣem tibkit-agi, tetteẓẓeg lgelba. Imsewwqen-nni ṭṭallen-tt-id, ṭṭallen tibkit-nni, nnan-as iban ɣef wudem-is. Ihi tura, amek i tebɣam aqbayli ad d-iruḥ ar Ḥsen, ad d-yini attan la Kabylie akka hwa-tt? Teẓram idurar-is amek i yuɣalen, teẓram lewḍayet-ines amek i yuɣalen, teẓram lfirmat-ines amek i yuɣalent, teẓram timdinin-ines amek i bnant, amek i yuɣalent. Timdinin uɣalent ur sɛint ara les trottoirs. Yal yiwen izedɣen zdaxel temdint, winna zdat lmagaza-ines d ayla-s, atrottoir-nni d ayla-s. Ulac tamdint i yesɛan les trottoirs tura. Ḥaca deg tlemmast n lkudru, ansa ttɛeddayent twaturin, din i ttemqellaɛen lɣaci d ṭumubilat. Ẓram isaffen amek yettwaxedmen, ẓram d acu ad d-ɣli ciṭuḥ n waman lgerra, kra yellan d tamdint tuɣal d asif. La construction n 62 ar ass-a, ça fait 63 ayagi. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, aql-aɣ newweḍ ar useggas belli 195 sna, 195 sna, deg mi d-usan Iṛumyen, rsen-d ar Sidi Ferǧ. Ṣafi tura 63 sna-agi, deg mi d-ruḥen. Ṭṭillet tamurt amek i tt-nerra. Am iɣerdayen-nni i ikecmen akken ar daxel ukufi d tazart. Ur ẓriɣ ara ma aṭas ara ifehmen awal-agi, akufi, anda neggar iḥbuben. Axaṭer akufi yesɛa sin ixemjan, yiwen iwsar, yiwen meḥsub deg tlemmast iwsawen, anda ad greḍ afus-ik ad tekkseḍ iḥbuben belli ad teččeḍ. Llant teswiɛin ikufiyen-agi ttrusen daymen ar tesga, ar lǧiha n wanda yella udaynin, lmal. Ixxamen zik iqdimen sɛun daymen iɣerdayen, d ayf i xeddmen Leqbayel amcic, belli ad yečč iɣerdayen-nni. Alors iɣerdayen amek i xeddmen akufi-agi? S wacu i yettwaxdem? S wakal, mačči d tibettiyin n wuzzal. D akal i s-bennun, lxalat i ibennun akufi-agi. Ad xelṭen akal d leɣbar, ad xedment ccɣel lxelṭa, ad bennunt cwiṭ cwiṭ arma yewweḍ ukufi. Akufi-agi ggaren deg-sen tibẓin, ggaren ibawen, ggaren irden, ggaren tazart, iḥbuben. Belli i ccetwa, i ccetwa, arrac, yemma-tsen ad truḥ ad ddem akk mec iḥbuben, ad sen-telḥeq, belli ma ruḥen ṣṣbeḥ ad d-kksen. Ihi, imi ara kecmen iɣerdayen, at uxxam ur ẓrin ara, axaṭer ur ttaddamen ara daymen ar deffir wanda llan, arma d asmi ad ttafen d awren, iḥbuben-nni ɛeddmen-ten akk iɣerdayen. Daɣen nerra tamurt taqbaylit, lfirma-nni tameqqrant akken tella, ččan-tt akk iɣerdayen, ur s-iqqim wacemma, teqqers. Donc tura, iḥseb-iyi Rebbi, ama teɣriḍ ama ur teɣriḍ ara, am win yeɣran am win ur neɣri ara, ṭṭillet kan amek i tuɣal tmurt. Mi ara tawḍem ar dinna, ur tezmirem ara ad teqqimem même 15 n yum, ccehr ad d-trewlem. Ṭṭillet i leɛbad ar wanda ttruḥen, igad yesɛan, ar wanda ttruḥen belli ad ttwanin, ad ttɣilen ur ttmettaten ara. Kra n win yesɛan lǧib-is yeččur, ad tafeḍ ad d-iṣbeḥ deg Lalman, neɣ deg Ṭṭelyan, neɣ deg Spenyul, neɣ deg la Turquie, neɣ deg Fransa, belli ad iṣwani. Irgazen-nneɣ d lxalat-nneɣ, igad ur nesɛi ara, ad ikcem ar sbiṭar, yes ara t-awin. Ad t-ssiwḍen ar din ɣef 12, ɣef 4 ad sen-d-ɣren, ad s-inin atan yemmut, yyaw ad t-awin. Ttkemmilen-asen. Ihi, abrid-nwen a Leqbayel. Ma teẓram d acu i d isem lḥeqq, d acu i d la liberté, d acu i d tilelli, ruḥet-d ar da, ar dagi. Vive le MAK, vive imeɣnasen n le MAK, vive la Kabylie indépendante. Ur ttɛeṭṭil ara yerna. Ruḥet-d neɣ ur ttruḥut ara. Ruḥet ad tɣennim. Ruḥet ad tesɛum Kabyle, Algérien, Français. Ruḥet. Ẓriɣ, waqila ad nadi, ad d-iniɣ taluft-nni deg wuccen-nni i yebɣan akken ad yečč alɣem. D tin i yeḍran d Ḥessan n Valenciennes. Yiwen lweqt, uccen yebɣa ad yečč alɣem. Iṭall-it akka meqqer, yezmer ad yečč deg-s cehrayen tlata ur t-ittfak ara. Yebɣa ad t-yečč. Amek ara t-yečč? Ilaq ad yeɣli ulɣem-nni ɣer lqaɛa. Ad iṣra belli ad ikumasi lmakla deg-s. Ini-as: "Ay alɣem, iyya ad nruḥ, ad nɛeddi ṣṣeḥra." Alɣem-nni ini-as: "Iyya, ad ndukkel, ad teddun deg ṣṣeḥra." Yuɣal wuccen-nni yeɛya. Ini-as: "Ɛyiɣ." Alɣem-nni yenna-yas: "Ali-d akka ar weɛrur-iw." Yuli ar weɛrur-is wuccen. Alɣem iteddu, ikumas iteddu, yugi ad iḥbes akk. Armi d asmi yenzef wuccen-nni deg ccer d fad, yeɣli-d ar lqaɛa. Iṭall-it-id ulɣem, yenna-yas: "D acu i k-yuɣen akka?" Yenna-yas: "Ruḥ a Lbaɛir beslama, ma d uccen ad immet d aɣrib." Yenna-yas: "Ruḥ ay alɣem deg lehna-inek, ma d uccen ad immet d aɣrib, mačči deg tmurt-is, ad immet deg l'exil." Wagi mi qqaren aɣrib. Ihi daɣ netta, ass-agi ad wen-d-iniɣ, ruḥet a Leqbayel, ma d Ḥsen n Valenciennes ad immet d aɣrib. Tanemmirt. A lǧemɛa i d-iteddun, ma ur mmuteɣ ara. Attan deg 40 dqayeq, ur ẓriɣ ara ma yella wi yesɛan lkuraj ad iṭil akk talwiḥt-agi.